na Baby Casper, payag na kami na para makapagpahinga ka na rin. Okay na, sige na. Para hindi ka na mahirapan. Sige na. Tanggap na namin, ha? Sige na, baby. Bye-bye, Baby Casper. Bye-bye, Baby Casper. Sige na, wag ba? Sige na, baby. Tanggap na namin, ha? Sige na, pahinga ka na. Opo. Pahinga na ikaw, ha? Siya makasalita. Bye-bye, Baby Casper. Tindihan natin. Thank you, baby. Salamat. Salamat, ha. Sige na. Opo. Thank you. Salamat. Baby. Thank you. Bye-bye. Salamat, baby ko. Sige na, pahinga ka na. Okay lang. Kahit masakit, okay lang. Sige na. Okay lang. Galingin mo na rin kapatid mo, ha? Opo. Thank you. Thank you. Mag-iingat ka, ha?